Elçilikniñ divarlarında apishaneden kelgen resimler. Varşavada Kremlniñ siyasiy mabüsi Roman Suşçenkonıñ sergisi açıldı. Sergi Poloniyadaki Ukraina elçiliginiñ divarlarında yerleşe. Taqdim etilgen işler arasında Strasburg kilsesi ve Nyu-Yorknen Lissabonnıñ manzaraları. Resimlerni jurnalist qalemler, çukundur suvu ve soğan qabuqları yardımınen yaratqan. Poloniyada Ukraina elçisi Andriy Dişçitsa qayd etkenine köre, sergi bir qaç ay devam etecek, böyle etip teşkilâtçılar Rusiye apishanelerinde tutulğan siyasiy mabüsler aqqında hatırlatmaq istey. Mı hoçemo tim samım pokazatı, şço Halqara cemiyetke ukrain siyasiy mabüsleri, arbiyleri ve deñizcileri meselesi daima kün tertibinde olmaq kerekligini köstermek isteymiz. Ve böyle areketlernen Rusiye akimiyetine basqı kösterip, bütün tutulğan ukrainlerni azat ettirmek kerekmiz.